Maray na hapon po sa inyong mga tugang. Matindog po ang gabos para sa novena to Santo Niño. Opening hymn. Holy God, we praise your name. Lord of all, we bow before you. All on earth your scepter claim. All in heaven above adore you. Infinite your vast domain, everlasting is your reign. Infinite your vast domain, everlasting is your reign. Like the loud celestial hymn, angels' choirs above are raising, cherubim and seraphim, in unceasing chorus praising. Fill the heavens with sweet accord. Holy, holy, holy Lord. Fill the heavens with sweet accord. Holy, holy, holy Lord. Please kneel. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. O Señor Santo Niño, you are our King and our God. We worship you. You are our strong defender. We turn to you. You are the patron of Cebu in the Philippines. We come to you. You have made extraordinary wonders. Through your miraculous image in these chosen islands, remember us. Look down this poor soul that comes to you for help. Lead us with your wisdom. Discipline us with your truth. Console us with your tenderness. Protect us with your might. We consecrate today our thoughts to you. Only with you shall they be occupied. Our words, only of you shall they speak. Our sufferings, that we may be endured them. For your sake, we beg you, Señor Santo Niño, illumine our understanding, kindle our will, cleanse our body, sanctify our soul. We wish what you wish, because you wish, as long as you wish. Grant us, Señor Santo Niño, that we may feel love toward you, be strict towards ourselves, be zealous toward our fellow men, and rightly despise the things of the world. Help us to overcome sensuality with strict discipline, avariciousness with generosity, anger with gentleness, indolence with zealous industry. Make us wise in counsel, courageous in danger, patient in adversity, humble in prosperity. Teach us, dear Santo Niño, how worthless is the world, how sublime is heaven, how brief is time, how long is eternity. Grant us, lastly, that we may remember you, adore you, love you, and serve you here on earth, that we may be happy with you forever and ever in heaven. Amen. Supplications to Santo Niño.
Lord, have mercy. Christ, have mercy on us. Lord, have mercy on us. Jesus, hear us. Jesus, Graciously hear us. and every need, let us come to you with humble trust. Santo Niño, help us. In all our doubts, perplexities, and temptations, Santo Niño, help us. in hours of loneliness, weariness, and trials, Santo Niño, help us. in the failure of our plans and hopes, Santo Niño, help us. and disappointment, troubles, and sorrows, Santo Niño, help us. when others fail us and your grace alone can assist us, Santo Niño, help us. when we throw ourselves on your tender love as our only refuge, Santo Niño, help us. when our heart is cast down by failure, Santo Niño, help us. when we are ill in our head and hands, cannot work and we are lonely, Santo Niño, help us. when we feel impatient and our cross irritate us, Santo Niño, help us. always in spite of weakness, faults and shortcomings of every kind. Santo Niño, help us. Lamb of God who takes away the sins of the world, Spare us, O Jesus. Lamb of God who takes away the sins of the world, Graciously hear us, O Jesus. Lamb of God who takes away the sins of the world. Have mercy upon us, O Jesus. Jesus, hear us. Jesus, graciously hear us. O Santo Niño, who has said, ask and you shall receive, seek and you shall find, knock and it shall be opened unto you. Give, we beseech you, to us who has the gift of your divine love, that we may love you with our whole heart, in word and work, and never cease from showing forth your praise. Make us, O Lord, to have a perpetual fear and love of your holy name, for you never faint to govern, whom you do solidity, establish in your love, through Jesus Christ our Lord. Amen. Concluding prayer. O miraculous Santo Niño, prostrate before you, your sacred image, we ask you to cast a merciful look on your troubled hearts. Let your tender love, so inclined to pity, be softened at our prayers, and grant us that grace for which we are ardently implore you. Take from us all unbearable affliction and despair, for your sacred emphasis sake. Hear our prayers and send us consolation and aid, that we may praise you with the Father and the Holy Spirit, forever and ever. Amen. Pamibi laban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad, amang makakamhan, iniitaas mayan sa mong mga puso sa pagpapasalamat, ulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang, ulikan sa imong pangataman sa pagtaumo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin ulikan sa imong kadunongan na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinabang. Hinaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Dai kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Dai mi nasabutan asin nautoban sa imong kabutan at tamanon an kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit, ulikan sa mong mga salanggibo. Asin ngunyan, namamatian mi na ang padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusogan mga bagyo, uran, baha, pagtuga kang bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibiri kang kung hindi ka mamumuto na Ama. Sa imo kami minahagad ning kapatawaran kan sa mong mga kasaalan. Ilikay mo kami an sa mong mga namumutan asin mga pagrugarin, sa piligronin mga kalamidad, natural man o kagibuan ng tawo. Antabayan mo kaming magtalubo, na maging mga responsabling paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo. Huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibi mo kami. Sa ngaran ka na maasin kanaki Espiritu Santo. Amen. Matukaw po mo ng gabos. Sa liwat, Diyos maray na hapon po sa indong mga tugang. Ngunyan po, Lunes, ikatrising simana sa ordinaryong panahon. Ang sa tuya pong mga mas intention siyo ang mga minasunod, pasasalamat, Grace Magdamit, Paul, Mitra Family, pasasalamat kang Nafolcom Passer, offered by Jessa May Bangkilio, Jomer Del Villar and Family, Delia Arisgado,
For the special intention, 25th birthday of Teresa Isabel Arevalo, offered by Arevalo family, for good result in application by MR. Special intention of the following: Marlene Abiliano, Homer Del Villar and family, Elinita Del Villar and family. For the eternal repose of the following souls: Arnold, Aniliza, Osirection, dulot ni Sunny Solia, Manuel, dulot ni Noel Azurin, Edgar, dulot kan Alano family, Aster in Evangelino, dulot ni Paul, Rose, dulot kan Panganiban family, Delia and Ralph, dulot ni Erminia A. Ramirez and family, Mary Ann, dulot kan Arevalo family, Yusel, dulot kan Arfon family, All Souls, dulot ni Marlene Abiliano, Demetrio Osifina, dulot ni Mr. and Mrs. Dennis Magallanes, Jaime, dulot ni Mercy Ortega, Jose Jovi, dulot kan Abareta family, Poor Souls, Manuel Marefe, dulot ni Mila Mondragon, All Souls, dulot kan Santorce family. Banwaan ng Diyos, tindog po ang gabos sa pagpuon. Dago sa sin magtiripon, banal na banwaan ng Diyos, mag-awit asin magpasalamat, magsambasin magumaw sa Diyos, mag-awit asin magpasalamat, magsambasin magumaw sa Diyos. Sa ngaran ka nama, asing kanaki, pating ka na Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Yesu Kristo ang kagurangnan ta, ang pagkamuod kan Dios, asinan pagkisumaro kan Espiritu Santo, mapa sa indugabos. Asin sa imong espiritu. Diyos marhay na hapon po sa indugabos, mga tugang. Diyos marhay na hapon man po, Father. Nagkatari po na naman kitang unya na Lunes, tanganing sararo, sarabay kitang magdulod kining banal na Eucharistia, tanganing umawo na sin pasalamatan nyatoan sa tuyang kagurangnan. Hulikan danay niyang pagkamuot pangataman asin pagdirihir kan sa tuyang buhay na makamtan ang kaligtasan. Kay pamibi niya tong gayo, kitagabos na uyadigdi sa banal na misa, an sa tuyang mga familia, asinan sa tuyang parokya, bendisyonanin marhay na pagkabuhay, makamtan niya to ang kaginawaan. Ilikay sa numan na katibada na sin kailangan, asin magkamit kitagabos nin kaligtasan. Espesyal na ipamibiman niya to ang mga kaobispuhan kan bilog na Pilipinas na yaon sinda sa indanangad na pagtiripon asin sa indang gigibuhon na CBCP meeting. Asin mali pamibi niya to ang para sa katuninungan asin katiwasayan sa manlain-lain na lugar na igwanin iriwal asin ralaban, lalong-lalo na duman sa Israel asin kan Iran, magkamit man lugod nin tunay na yaonan pag-orolay asin man katuninungan, tanganing makamtan an karahayan man sabdigdi sa kinaban. Ipamibi man niya to ang mga naghihelang na makamtan nila ang immediate healing and full recovery, siring nagayo ki Atene. Asin man sa kadakol pang mga tugang niya to na nangangaipon nindayaday na pagpamibi, asin sindaman lugod ang tabayan kan sa tuyang kagurangnan. Kaya tangali kitang maninigo na magdulot kining banal na misa, sa tuyang unya nagirumdumo na sin pagsolsolan, ang sa tuyang mga naginibong mga kasalan, maghagad po kita nin kapatawaran sa Diyos na makakamhan. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa saindo mga tugang, tanagkasala kunin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo asin sa kapabayaan. Sala ako, makuring sala ako. Kaya nangangadya ako kay Santa Maria, Danay na Virhen, sa gabos ng Angeles Santos,
asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangnan tan Diyos. Maherak malugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kagurangan, maheraka, kagurangan, maheraka, Kristo, maheraka, Kristo, maheraka, kagurangan, maheraka, kagurangan, maheraka. Mamibi kita. O Diyos, namimibi kami, nahuli kan grasya nin pag-ampon, binuot mo kami na maging mga aki nin liwanag, warasa na daay kami matahoban kan diklom nin kaputikan, alagad padagos kaming mahiling na nagdadanay sa banaag nin katotoohan. Huli kay Jesucristo ang kagurangnan niya mo na sa imong aki, na kay bamong nabubuhay as inagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang liturhiya kan tataramon. An enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Henesis. Ang mga lalaki na nakiulay kay Abraham, nagtindog sa paglakaw asin nagpasiring sa Sodoma. Inibahan sinda ni Abraham. Ang kagurangnan nagsabi, ikakahilom ko daw kay Abraham ang sakong gigibuhon, ngunyan na siya magiging dakula asin makusog na banwaan. Asin bibendisyonan huli sa iya ang gabos na katawuhan sa daga. Pinili ko siya, tanganing tukdoan niya ang sa iyang mga aki, asin ang gabos na masunod sa iya, na ingatan ang dalanin kagurangnan, na magibos sindanin katanosan asin kahusayan, tanganing gibuhoning kagurangnan ki Abraham ang mga panuga, na itinaram niya dapit sa iya. Dangan nagsabi ang kagurangnan, an kinurahaw tumang sa Sodoma asin Gomora, urog na makusog, asin ang sa indang kasaalan, labi-labi na kagabat. Mahiling ako asin hihingon ko, kung an sa indang mga gibo, siring nanggad sa kinurahaw na nakaabot sa ko, buot kong maisihan. Kaya nagpadagos ang duwang lalaki, pasiring sa Sodoma, alagad si Abraham nakatindog pa sa atubang nin kagurangnan. Dangan, ruminani asin nagsabi si Abraham, tutunawon mo ang mga banal, kadamay kan mga parakasala? Tibaad igwanin ni mang pulong banal dyan sa banwaan, tutunawan mo daw asin day mo papatawadon, huli na lamang kay itong 5 pulong banal na yaon sa banwaan? Day mo man lugod gibuhon ang siring, nagadanon ang banal, kadamay kan parakasala, na ipareho ang banal sa parakasala, day mo man lugod gibuhon iyan. An hukom kan bilog na kinaban, day daw magibonin katanosan? An kagurangnan nagsabi, kung makakuha ako ni 5 pulong banal sa Sodoma, papatawadon kong padagos san banwaan, huli na lamang sa inda. Nagsabi naman si Abraham, nangahas na lugod akong makipag-olay sa sakong kagurangnan, minsan ako alpog asin abo. Tibaad magkulang nin 5 pulo na mga banal, tutunawan mo ang banwaan huli sa pagkulang nin 5? Day ko tutunawon, kung makakuha ako nin 40 may 5 banal.
olay kan kagurangnan. Nagpadagos pa si Abraham, kun 40 sa ng mga banal an makuha duman. Nagsimbag, huli sa 40 da ikututunawon. Nagsabi naman si Abraham, day man lugod ikauyamin sa kuyang kagurangnan kun ako magpadagos. Kun 30 sana an makuha, asin nagsimbag, day ko gigibuhon kun makakuanin 30. Giraray, nagsabi pa si Abraham, nakapuon na lugod ako nin pakiolay sa sakong kagurangnan, tibaad paduwang 10 sanaan makuha duman. Nansimbag naman, day ko iyan tutunawon huli sa 20. Nagpirit pa giraray si Abraham, day lugod ikaanggot nin sakong kagurangnan, kun magtaram pa ako nin makasaro pa lamang, tibaad 10 sanaan makuha duman. Day ko tutunawon huli sa 10, asin huminali na ang kagurangnan, pakatapos kan sa iyang pakiolay kay Abraham, asin si Abraham nagpuli sa harong. An tataramon nin kagurangnan, Salamat sa Diyos. an kagurangnan maugayon asin maheherakon. An kagurangnan maugayon asin maheherakon. Kalag ko, umawa ang kagurangnan. Ang bilog kong pagkatawo, mag-umaw kan sa iyang ngaran. Umawa ang kagurangnan kalag ko, hari paglingawi ang sa iyang mga karahayan. Ang kagurangnan maugayon asin maheherakon. Pinapatawad niya ang gabos mong kasalan, ang gabos mong helang sa iyang pinapaumayan. Buhay mo iniligtas niya sa lulubngan, kinuranahan kan sa iyang danay na pagkaherak asin pagkamuot. Ang kagurangnan maugayon asin maheherakon. An kagurangnan maherakon asin maugayon, maluway maanggot, pano ning pagkamuot. Dai kita pinapadusahan susog sa tong kasalan, susog sa tong kasumbikalan. An kagurangnan maugayon asin maheherakon. Dai kita papadusahan susog sa tong katampalasan. Dai niya kita babaluson susog sa tong kasalan. Hulita akong gurano kahalangkaw ang langit sa daga, urog pa kaiyan ang pagkaherak niya sa mga natatakot sa iya. An kagurangnan maugayon asin maheherakon. Matindog po ang gabo sa pagrukyaw kang banal na ebanghelyo. Alleluia, Alleluia, sabihin mo, O Diyos, nagdadalog ako sa mga tataramon mo. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Ang kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Pagrukyaw kan marhay na bareta, sosog kisan Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Pagkahiling ni Jesus na siya napapalibutan nin kadakol na mga tao, nagbuot na magduman sa ibong napangpang. Sarong iskriban nagrani as inagsabi sa iya, Maestro, masunod ako sa imo sa inkaman paduman. Si Jesus nagsimbag, An mga amid may lungib, an mga gamgam may tagahan, alagad an aki nintawo, daing mauulunanan an payo. Saro kan sa iyang mga disipulos nagsabi man, Kagurangnan, tugoti ako na ilubong kungo na an sakuyang ama. Si Jesus nagsimbag, Sumunod ka sako, pabayae na an mga gadan, ilubong nin kapwa gadan. An marhay na bareta kan kagurangnan. Pagumaw sa imo, Kristo. Mga tugang ngunya naman, nagkateripon kita sa satuyang pagdulod kining Eucharistia. Sabi ko nga ni, danay na pagpasalamat asin pag-umaw niya to sa mahal na Diyos, hulikan pagkamarahayon, pagkamamumuton, an pagkadayupot, asin tunay nanggad, nayaw ng pagpahalaganin kagurangnan sa satuya, na kitagabos idinidirihir na makamtan an paglaom na makamtan niya to an kaligtasan.
Kaya ngunya naman mga tugang, dayaday niya ito nanggad, na sa tuyang banal na Eucharistia, iyo ini ang sa tuyaman nakasimbagan, duman sa danay na pagkamarahayonin kagurangnan sa satuya, na day kita nungka pababayaan, day kita tatalikdan, day kita ikukundina, day kita mga tugang nanggad, isusuway sa saya, maski minsan nga ni kita nagkasala, maski minsan kita nakalingaw sa saya, maski minsan nagngurog-ngurog kita sa saya, maski minsan kita minatalikod sa saya, God never condemn us. Day niya kita nanggad tatalikdan, day niya kita mga tugang nanggad, didirharan kan biyaya nin kaligtasan. Kaya ini mga tugang sa satuyang pagkabuhay digdi sa daga, kun baga mga tugang bilang kita tao, kan siring kan mga satuya nanggad na mga magurang na marahayon sa satuya, sisay ang daing sopog na aki, na magibo nanggad nindayin data, huli kan sa indang pagkamarahayon kan sa indang magurang. Kaya man mga tugang, masupog nanggad kita sa mahal na Diyos, kung dayaday na yaon ang satuyang kagurang na namumutan niya kita, dayupot sa satuya, danay ang pagkamahirakon, day kita mga tugang nanggad, maging suwail sa mahal na Diyos. Kaya baga ang Ebanghelyo, sinabihan ni Jesucristo ang saro nanggad na disipulos, sumunod ka sako. Dahil kayan mga tugang, digdi minamawot nanggad nin sa tuyang kagurangnan, na maawot kitang matipo na sinmakaibahan niya sa sayang pinag-eerokan na kadayan. Kaya mga tugang huli kayo ni, danay kita nanggad na maatrair sa satuyang kagurangnan, sundun niya to nanggad, ang sayang katukduan asin katugunan, asin iyo ini ang magiging susi niya to sa pagkamit nin kaligtasan. Kun kaya, mga tugang, ang sa tuyang pagkabuhay digdi sa daga, sirinagayo ng God, minaagi ang mga problema, minaagi ang mga paghelang, minaagi ang mga kalamidad, minaagi minsan ang ano pa na pagduhagi digdi sa daga. Alagad, dahi kita pinapabayaan kan sa tuyang mahal na Diyos, yaon siya nakikipaglakbay sa iya ng God na banwaan na namumutan, nakikipag-ibahan siya sa satuya, maliban sa pagkakasala. Kay huli kayo ni mga tugang, ang satuyang mahal na Diyos, dayade kita nanggad na mahalaga sa iya, namumutan niya kita, kaya God remains faithful to us, though we become unfaithful to Him. Kung kaya ngunyan mga tugang, birikon niya to ng God, ang satuyang buhay sa pagsa Diyos, sa pagkamot sa iya, dahil talabi pa sa satuyang pagkamot niya to sa iya, ang sa iyang pagkamot nagsusupay na maski nga ni kitaw unworthy, bako kita karapat dapat nahirasan kan biyaya, ang Diyos gigibuhon ang gapos na medyos, nahirasan kita kan sa iyang nakakaligtas na biyaya. Mga tugang, iyo ini ang dapnay niya to ng God, na tunay na paghimati asin pagsunod sa saya, tanganing sa satuyang pagsunod sa pagsabuhay kan sa iyang katugunan asin katukduan. Mga tugang, kita nanggad kaibahan sa sayang pinag-eerokan na kadayan, mamamatean niya to ang kaugmahan, ang katuninongan asin ang buhay na daing kasagkoran. Mga tugang, lugod siring kan mga kadakol na mga enot na martires kan Roma, na sinda mga tugang ipinadakop kan panahon ni Emperor Nero. Mga tugang, manlaylain na mga tao, yaon ng gadsinda ipinadakop, huli kan pagtubod sa Diyos. Iba-iba ang mga tao, maging gurang, aki, maging may inadalan o dae, anuman ang estado nin pagkabuhay, anuman ang sindananggad na mga responsibilidad, asin man ang sindang mga pinagigibo sa komunidad, sinda mga tugang, pinadakop, huli kan pagtubod sa mahal na Diyos. Dusay ang sindang pag sa Diyos, enot na yaon ang God, sinunod ninda ang kabutan asin katugunan nin kagurangnan, maski ngani hanggang sa kagadanan. Kay ngunyan nam aldaw, ining panghuring aldaw kan Hunyo sa tuyang ginigurumdom, ining mga
tao kan tunay na aarugan na pagdusay asin pagtubod sa mahal na Dios ining mga enot na martires kan Roma. Kung mahiling ato mga tugang digdi sa satuyan ng God na altar, igwaman duman na yaon baga martyrs kan ang enot na mga martires kan China. Kung kaya mga tugang, kita manlugod na mga taga digdi sa Pilipinas, bako sa naarog kisan Lorenzo Ruiz, bako sa nang arog kisan Pedro Calunsod, siring manlugod, kita kabos mga tugang, sa satuyang pagtubod, pagdusay sa mahal na Diyos, daiman kita nanggad pababayaanin kagurangnan, kun kaya, danay kitang maging tapat sa Diyos. Kung ang Diyos tapat sa satuya, tapatan man niyato nanggad, nin satuyang katapatan, ang danay na pagiging buhay, ang pagtubod, pagkamot, asin paglaom, na makakamtan niyato ang kaligtasan. Diyan, Kesos. Blessed you, the God of praise unto thee, so bread to you for fertility at the work of Christ, who comes the bread of life. idinudulot niya mo ang aragasin na dinapay nganing maging Blessed you, the God of praise unto thee, so to you for fertility life, for spiritual life. ning buhay na mayong kasangkaran. Akon mo kagurangan, ansamuyang tulong, unyan tanakan samuyang pagkamot, susay mo asin sa kabuan. Mamibi ka mo, mga tugang, tanganin ang satuyang atang maako malugod kan Diyos na makakamahan. Akon manlugod kang kagurangnan an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asing kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asing kambilog niyang banal na simbahan. O Diyos na nagpakanigong naghihimo kan mga bunga kan sa imo mga misteryo, namimibi kami, warasan na huli kan mga banal na atang, maging maninigo ang samong mga paglingkod, huli kay Kristo na sa tong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu, itaas an mga puso, initaas mina sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matano sa sinakakaligtas, nadanay asin minsan sain, magpasalamat kami sa imo kagurangnan. Banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran, ta sa siring na pagkaherak, namutan mo ang kinaban, isinugo mo sa samo ang paratubos man sana, binuot mong makisumaro siya sa samuyang kamugtakan maliban sa kasalan. Tanganing mamutan mo sa mo, ang namutan mo sa imong aki, na sa pagkuyog niya binago kami, para sa imong mga balaog na napatimasang mi sa pagkasala ninday pagkuyog. Kaya sa kaibahan kagurangnan kan mga angheles asin santo sa langit, nagpapahayag kami sa imunin pagtubod, asin sarabay kaming minasanong sa pag-awit kan sa imong kamurawayan. Banal, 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 ang kagurangnan, Diyos nin mga hotbo, ang langit asin daga, panokan sa imong kamurawayan. Osanna, Osanna sa kaitaasan, Osanna, Osanna sa kaitaasan. Paladan ang minadigdi, sa ngaran kan kagurangnan,
Hosanna, Hosanna sa kaitaasan. Hosanna, Hosanna sa kaitaasan. Hosanna, Hosanna sa kaitaasan. Kagurang ni kananggadan banal, burabot nin gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami, pakabanalakan ng bon kan sa imong espiritu, tanganing para sa samo, maginhawak asin dugo kan samong kagurangnan si Yesu Kristo. Siya na sa rugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuasyanin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini, itinoo sa mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos, asin magkakan kaini, taynian sa kuyang hawak na idodolot para sa indo. Siring man pagkapamanggi, pagkuanyaman kan kalis, asin girare pagpasalamat sa imo, itinao sa mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos, asin mag-inom kaini, taynian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay na tipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon nindo sa pagrumdum sako. Misteryo kan pagtubog. Ang pagkagadan mo kagurangan, ipinapamareta niya mo. Ang pagkabuhay mo liwat ipinapahayag, sa koda ika magdatong. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadahan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan, nagpapasalamat na pinapagkanigo mo, na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Nakikimahera kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Garumduma kagurangnan, an sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamot, kaiba kan sa mong Santo Papa na si Leon, asin kan sa mong obispo na si Joel, kan gabos na mga padi, asin kan banwaan na tinipon mo nga na hapon na yaon sa imong atubang. Siring man girumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na mga gadan, dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria ang Virgen na kan Diyos, ni San Jose na siyang mabiniyo na esposo, kan mga banal na apostoles, asin gabos na santos, na kayto pa nakapagpagayagaya sa imo, magkanigon maging kahiras, kan buhay na daing kasagkoran, mag-umawasin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mo si Yesu Kristo. Huli sa iya, sin sa kaiban iya, sin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. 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 Natukduan kita kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos no nakaugalian, nangangahas kitang magsabi,
Ama niya Ama mo niya mo dayaon sa langit, pabanalunan ngaran mo, magdatong ang kahadayan mo, mangyari ang but mo sa dagam, ning siring sa langit. Ansamong kakano na sarwal daw, itaw mo sa muyang ngunyan. Asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan. Warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay na talingkas sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan samong paraligtas na si Jesucristo. Hulita sa imo ang kahadean, asin ang kapangyarihan, siring marang kamurawayan sa mga kapanahonan. Jesucristong kagurangnan, ika ang nagsabi sa imo mga apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, ang sakong katuninongan itinatao ko sa indo. Hari paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkanigwa na siya mapatuninong asin magkaburonyog, sosog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninonganin kagurangnan, danay na mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Mga tugang magpatinarauhan po kita, kantanda nin katuninongan. Peace be with you. Peace be with you. Let us behold the mother and blood of Christ, bring eternal life to those who will receive it. Cordero ka Diyos, na nagpapara kan mga kasalan kan kinabang, kaheraki kami. Cordero kang Diyos, na nagpapara kan mga kasalan kan kinabang, kaheraki kami. Cordero kang Diyos, na nagpapara kan mga kasalan kan kinabang. Tawi kami nin katuninongan. Uya si Jesucristo, ang kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaaban. Paladan kita gabos na inimbitaran sa pag-ako kay nin kordero. Kagurangnan, bako kong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram kasana, asina sa kong kalag, maumayan. At amanon malugod kita kan hawak asin dugo ni Kristo, sagud sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko ang daing katapusan mong tabang.
maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod day ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen. Ikan tinapay imbuhan at sakramentong idinusay sa pagbabanalkan sa imong simbahan. Tandakan hawak mong bahan. Tinapay at sinarang yamang inaako at sa imong bawang kasindulot sa pagirumdumkan sa imong kaligtasan asin pagpapahayag kan sa imong kamurayan. Mamibi kita. Kagurangnan, namimibi kami na ang banal na sakripisyo na samoyang dinulot asin pinakinabangan, buhayon kami tanganing kaibamo sa danay na pagkamot. Magtao kami kanbunga na magdadanay sagkod paman, huli ki Kristo na sa tong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Bendisyonan kamo gabos kan Dios na makakamhan, kanama asin kanaki pating kan Espiritu Santo. Amen. Mga tugang tapos na po ang sa tuyang misa, lakaw kamo sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos.